Төрүүр дьиэҕэ бүгүн атыттартан туох да уратыта суох көннөрү күн, улахан истээх, халааттаах, пижамалаах, кырааската суох сирэйдээх кыргыттар, дьахталлар болдьохторо хаһан туоларын, таһаҕастарыттан хаһан босхолоноллорун кэтэһэллэр. Палааталарга алталыы, аҕыстыы, сороҕор уоннуу буолан симиллэн сыталлар. Ол үрдүнэн баппакка, саҥа киирээччилэр көрүдүөргэ истиэнэни кыйа тардыллыбыт ороннорго сытарга күһэллэллэр. Дьоллоох Дьокуускайга дьол көрдөһө көһөн кэлэр дьон элбээн, төрүүр дьиэҕэ дьахталлар баппат буолбуттар. Сарсыарда аайы аһаан, суунан-тараанан баран, уһуун-уһун ыстыыр ыас курдук уунаҥнас бириэмэни ыыта сатаан бары да эрэйи көрөллөр. Ким кинигэ ааҕар, ким төлөппүөнүнэн кэпсэтэр, ким аһыыр. Суотабай төлөппүөн дьоҥҥо саҥа тарҕанан эрэр буолан, кэпсэтии сыаната тос курдук, онон наадаҕына эрэ кэпсэтэҕин. Истэрин ыначчы көтөхпүт, кус курдук икки өттүнэн иҥнэннээн, лаппардаан хаамар дьахталлар систэрин туттубутунан күҥҥэ хаста да төрдүс этээһи иилии сытар көрүдүөрү төгүрүччү эргийэллэр. Бэйи, сытар да сылаалаах, барар-кэлэр сир биир көрүдүөрүнэн эрэ кэмнэнэр да буоллар, хаамыахха, хамсаныахха эмиэ наада буоллаҕа. Ол сүрэҕэлдьээбиттии хаама сылдьан, дьахталлар аат харата да буоллар кэпсэтэ иһэллэр. Манна ким барыта тэҥнэһэр, үрдүк сололоох, хотун буол, баҕар муоста сууйааччы да буол, оскуоланы бүтэрэ илик эдэркээн кыыстан саҕалаан сааһырбыт ыал ийэлэрэ бары тэҥнэр. Сотору кэминэн абытай ыарыыга эбэтэр иһи хайытар сэрэхтээх эппэрээссийэҕэ тиксэр айылҕа анаабыт иэһин иннигэр бары биирдэр. Манна соло дуоһуна суойуллар, чыын-хаан сотуллар, саас даҕаны суурайыллар. Ол иһин хаһааҥҥытааҕар даҕаны чэпчэкитик билсиһэллэр, өрөөбүт уос өһүллэр, хоммут уос хоҥнор, хомоҕойдук кистэлэҥнэр арыллаллар, ким хайдах олохтооҕо биллэн тахсар. Дьахтар дьылҕата Дохсун ардах кэнниттэн уу мустан-мустан баран биир сиринэн тоҕо көтөн өрүскэ киирэрин курдук, дьахтар барыта төрүүр дьиэ нөҥүө ааһар. Уопсастыба баастарын судургута суох аныгы кэм кумалаабыт араас дьылҕалаах дьахталлар олохторун тыктаран бу манна булан көрөҕүн. Холобур, бу 15 саастаах нуучча кыыһа хап-хатыҥыр, куп-кубаҕай, оҕо сааһыттан тахса илик көрүҥнээх, чачархай баттаҕын аннынан ыппырааһынан, күп-күөҕүнэн көрөн кэбиһэр, ханна кэлбитин, туох кинини күүтэрин ситэри өйдүү илик бадахтаах. Сүүрбэтин ааспыт олбуор баһылыга уолу кытта сылдьыбытын түмүгэр бу киирэн сыттаҕа. Кыыс ийэлээх аҕата бытыылканы төрөппүт оҕолоруттан ордорбуттара ырааппыт, онон аҕа саастаах уол көмүскүө, харыһыйыа диэн эрэммитэ ханна баарый, сааһын ситэ илик кыыһы кытта хоонньоспутун иһин хаайыыга угуохтара диэн куттанан иһэтигэр Омскай уобаласка куоппут сурахтааҕа. Кыыс онтон хомойон, түүн сыттыгын илитэр, бэйэтин уонна төрүөхтээх оҕотун инники олохторо хайдах салаллыан сатаан ыйдаҥырдыбат. 40-ун туолбут дьахтар. 35-игэр диэри аҥардас сылдьан баран дуруусканнан икки оҕолоох огдообо киһиэхэ кэргэн тахсыбыт. Кэргэнин кытта уохтаах таптал диэни төһө да билбэтэллэр, ол оҕолор охсоору утуу-субуу икки оҕоломмуттар. Бу үһүс оҕотун оҕолоноору сылдьар. Үс оҕотун үһүөннэрин курдаттыы иһин хайытан ылбыттар. Онон 5 сыл иһигэр биэс оҕолоох ыал ийэтэ буолан хаалбыт. Аҕыста оҕотун түһэртэрбит саха кыыһа. Куоска курдукпун, үөскүү турар диэн кыбыстыбакка кэпсиир. Эмиэ да оҕоломмот буолан хаалыам диэн куттанан төрөөн эрэбин, айка саастараатта. Кэргэнэ суох. Ырыынакка атыыһыттыыр кытай дьахтара, нууччалыы «десево» диэнтэн ураты биир да тылы билбэт, төлөппүөнүнэн эрэ чуҥ-чаҥ бөҕө буолар. Маладьыаһын хата соҕотох киһиэхэ анаммыт биир палаатаҕа сытар, тэлэбииһэрэ халадыынныка диэн буолунай, хайыай, хаччыта бэрт буоллаҕа. Иккиһин оҕолоноору сылдьар 19 саастаах кыыс, кэргэннээх киһини кытта сылдьыбыта ырааппыт, араастаан араара сатыыр да, бадаҕа киһитэ икки ыалынан олорорун ордорор үһү. Аны ол ойоҕо эмиэ бу төрөөрү сылдьар диэн сурах истэн, кыыс ол дьахтар хаһан киирэрин маныыр. Көрүдүөргэ турар аптамаат төлөпүөнүнэн кэргэнин кытары кэпсэтэр кыыс. Төрүүр дьиэҕэ киирбитигэр кэргэнэ аргылыы баран хаалбыт. «Эмиэ дьахтардыы сылдьаҕын дуо?» Кыыс ытыы-ытыы хаһыытыырын киһи барыта истэр: «Хаһан өйдөнөҕүн? Биһигини хайдах таһаараҕын?» Олус атаах куорат баай ыалын соҕотох кыыстара, олордуу кыламаннаах, олордуу тыҥырахтаах, уһун синньигэс, кырасыабай кыыс. Күнү быһа сиэркилэҕэ сирэйин көрүнэн тахсар, харыстыыра, бодьуустаһара диэн кыламана уонна тыҥыраҕа, түһэн хаалыахтара диэн ол манабыла. Субу-субу хаппырыыстыыр, күлүмүрдэс таастарынан киэргэтиллибит раскладушка төлөппүөнүн көөчүктээбит курдук таһааран кэргэнигэр ону аҕал, маны аҕал диэн соруйар. Атыттары үөһэттэн көрөр, туҥуйдук туттар, кэпсэтэ сатаабат. Тохсуһун оҕолоноору сылдьар саха дьахтара. Дьоно улууска хаалбыттар, сааһа ырааппыт, сыыстарыылаах диэн куоракка ыыппыттар. Герой ийэ буолбат буоллум диэн хомойор. Тоҕус оҕо, 10 оҕо син биир ээ дьиҥинэн, оҕо диэн дьол буоллаҕа. Дьэ, ити курдук аныгы дьахталлар мэтириэттэрин төрүүр дьиэ балаататыттан булан көрүөххэ сөп. Аанчыкка бастакы оҕолонор буолан, барыта сонун, оҕо күүтэр кэмэ чэпчэкитик ааспыта, бастаан хотуолуур, мэйиитэ эргийэр этэ да, ол түргэнник тохтообута. Үлэлии-хамсыы, сүүрэ-көтө сылдьыбыт буолан, быраастарга да аҕыйахтык көрдөрбүтэ. Ийэтэ курдары көрөр аппарааттар оҕоҕо куһаҕаннык дьайаллар диирин итэҕэйэн уонна кыыһын-уолун эрдэттэн билимээри биирдэ да көрдөрбөтөҕө. Ол үрдүнэн быраастар туох эрэ ыарыыны булан үс нэдиэлэ болдьоҕун иннинэ эрдэ киллэрбиттэрэ. Лоп курдук 10 күн сытта. Бу курдук хаһан да күнү-дьылы ыыта сатаан эрэйи көрбүтүн өйдөөбөт. Сыта сатаан дьахталлары кытары сэлэһэр, кэнники кэмҥэ иһин түгэҕэ ыалдьар куһаҕан түүллэри түһээн баттатан уһуктар буолла. Кини онтон улаханнык ытырыктата саныыр, өбүгэтин хаана тардан, таһаҕастаах кэмигэр бит-билгэ диэн итэҕэйэн, этин сааһа аһыллан сылдьар быһыылаах. Баҕарбатаҕын да иһин кырдьаҕас эбэтин саҥатын истэр курдук көстүбэт, тугу түүйэр баҕайыный? Эбэтэ куһаҕан түүлү түһээтэҕинэ итинник диэччи. Аны куһаҕан санаабынан куһаҕаны тардан ылыам диэн куттанан санаабат буола сатыыр. Аанчык күн аайы санааларын тэтэрээккэ сурунан иһэр, оччоҕо санаата сааһыламмыкка, дууһата уоскуйбукка дылы буолар, бириэмэни билбэккэ аһарар. Үчүгэйи эрэ саныахха, үтүөнү эрэ ыраланыахха, мантан ыла мин олоҕум уларыйар, кырдьык да, саҥа, сырдык олох күүтэр, саҥа олох саҕаланар. Кимиэхэ эрэ майгынныыр кырачаан киһилэниэхпит, хас күн аайы үөрэнэн, сайдан иһиэ, ийэлээх аҕатын үөрдүө. Төрөппүттэрин хааннара холбоспут, кинилэри ситимниир, биир дьолу төрүттүүр кырачаан киһичээн буоллаҕа. Төһө эрэ минньигэс, төһө эрэ кэрэчээн буолар. Аанчык бу олорон атаҕа инчэҕэйин биллэ, муодарҕаан тураары гыммыта, атын үлүгэрдик халыс гына түстэ, саҕаланна, уум барда диэн санаа кылам гынан ааста. Оронугар тиийэн сытан баран аттынааҕы кыыһынан сиэстэрэнэн ыттарда. Кырааска быыһынан тылбыччы көрбүт сиэстэрэ кыыс балачча уһуннук күүттэрэн кэлэн көрөн баран эмиэ сүтэн хаалла. Кэтэһэ сатаан баран Аанчык ыксаан барда, уум баран аны оҕом тыына хаайтарыа дии санаата. Иккистээн ыҥыртарбытыгар акушерка кэлэн көрдө, сиэстэрэни киҥир-хаҥыр саҥарда быһыылаах, кыыһа кыыһыран буугунаабытынан систиэмэ туруоран барда. Саҥа-иҥэ суох, татыа-түтүө хамсанар. Ыйыта сатаабытын эппиэттээбэтэ, муннун анныгар ботугураан баран тахсан барда. Туох систиэмэтин ыларын Аанчык өйдөөбөккө сытта. Ол икки ардыгар хааппыланнан таммалаан бааҥка кураанахтанна. Дьэ, онтон быһыта тыытар абытай ыарыы иһин түгэҕиттэн хам ылан барбата дуо, сиэстэрэ эмиэ ыҥыртарыы күүһүнэн кэлэн систиэмэни хомуйан барда. Туран хаама түс, ыарыыта ааһыа диэн буолла. Аанчык тииһигэ киирдэҕинэ истиэнэттэн тутуһан өкчөллөн туран ыйылыы-ыйылыы истиэнэни тарбыыр, өрө тарбачыһар. Онтон хантан кэлбит күүһэ эбитэ буолла, өрө уһуутуу-уһуутуу тимир кырабаатын состоҕуна арыый чэпчиир курдук. Бу курдук өр соҕус соскойдоһо сырытта. Кэмниэ кэнэҕэс акушер кэлэн ороҥҥо сытыаран көрөн баран төрөөрү гыммыт диэн ыксатан ууга-уокка түһэрэн төрүүр хоско илтэ. Манна остуолга сытыардылар, ыгыһын, тыын диэн хамаандаларынан быһыта тыытар ыарыы тииһигинэн олох кэмнэннэ. Бу ыарыы хаһан да бүтүө суох курдук, иһиттэн саҕалаан төбөтө хараҕа ыалдьар, бэл хабарҕата хам тутар. Арааһа, хаанын баттааһын үрдээтэҕэ. Оо, барыта хаһан бүтэр? Киһи да күлэр. Бу сытан Зоя Косметемянская санаатаҕа үһү. Кини ньиэмэстэр муҥнаабыттарыгар биир да ынчыга суох тулуйбутун оҕо сылдьан сөҕө-махтайа саныыра. «Мин тулуйуом этэ дуо?» диэн үгүстүк эргитэ саныыра. Суох, тулуйуо суох буолан, саҥа таһааран ытаан, хаста да хаһыытаан ылла. Акушерка аны иһин ыган, баттаан киирэн барда. Һуу, туох эрэ төлө көтөн тахсарын кытары туох барыта чэпчээбит, сырдаабыт курдук буолла. Сибилигин аҕай быһа кумалаабыт ыарыыта сымыйалаабыт курдук сүтэн хаалла. Арай кыратык нүөлүйэн ыалдьар, тула уу чуумпу буола түстэ. Хайа, оҕо саҥата тоҕо ытаабатый? Быраастар тугу кэпсэтэллэрий? Аанчык түүл-бит курдук сытан баран тулатын дьэ дьэҥкэтик көрөн кэллэ. Оҕотун көрүөн баҕарда да, быраастар хаан-сиин буолбут кып-кыһыл оҕону таҥаска суулаан антах илтилэр. Бу кунаһалларын быыһыгар сибигинэһэн кэпсэтэр саҥалара иһилиннэ: «Хайа, хайа бу уруот дии, чиччик оҕо, эрэйдээх» Бу тыллар бириигэбэр кэриэтэ ый эрэйдээх сүрэҕэр этиҥ буолан саалыннылар. Маны сэргэ оҕо ытаан иһинньэхтиир саҥата иһилиннэ: «Эс, ама хайдах, ким этэллэрий? Сымыйа ини, ытыыр дии, сыыһа иһиттим, сымыйа буолуо. Покажите, покажите мне его!» Дьахтар хаһыытаабытынан Олоро түһээт, илиитин ууммутунан сиргэ үктэниэх курдук буолла, иһигэр уурбут муустаах грелкалара муостаҕа сууллан лиһигирээтэ. Онуоха сиэстэрэ сүүрэн кэлэн санныттан ыга баттаата: «Акаары хайдах буолаҕын? Сыт түргэнник! Көрдөрүҥ диибин, көрдөрүҥ!» Аанчык бөтүөхтүү-бөтүөхтүү ытаан, устунан истиэрикэлээн барда. Кинини уоскутаары буолуо, оҕону көтөхпүт акушерка остуолга чугаһаан кэллэ. Аанчык оҕотун көрөөт, хараҕа хараҥаран, кулгааҕа чуҥкунаан баран, ханна да барбытын билбэккэ хаалла.